yig xwb. Kwv tij na, tsoom saib na, yog no peb cog cog nplej tav su nrig na, peb yuav mus so su lawm. Tag kis no nyuam qhuav cog me me, tag kis tuaj ib ob yim ib ob tug peb tsawg tsawg tab sis yog coob heev hnub no. Peb tuaj pab txiv ntxawm ua liaj na, peb coob kawg ces no tab tom cog. Yuav luag tav su ces no muaj li 11 moos ntau na. Ib pliag no ces peb yuav mus noj su lawm. Coob kawg kiag. Lawv mas cog lom zem ib, cog lom zem tshaj. No peb tus pog Zeb na, leej twg pom mas saib thaum ib leej twg tus qub hluas nkauj na. Pom, tus pem hlob Hais ne zoo nraug tshaj. Npawg Tooj na, tus pem, npawg Tooj Viaj Nam na. Cog lawv cov liaj. Kwv tij Hmoob, hnub no peb coob kawg tab sis muaj 30 ntau leej os. Lawv qeeb qeeb thiab cog liaj mas hais kom av kam kam es mam tso nyuag tus yub xwb. Tes twb tsis tias ua kom ceev zog thiab ho. Mam li mam, muaj ib nkawm ib khub, muaj yug cog ib leej tid xwb na. Yog nag tab tom pib los tej lub tej lub na. Coob ib zeg pem na, coob tshaj li lauj. Tab lawv qeeb qeeb cog tsis thiab, zes liaj loj loj thiab ntshe qeeb zog na. Kwv tij na, peb ua lig no puas tau noj na, tsoom saib sawv daws na. Lub neej ua liaj ua teb nyob pem toj siab no. Nyiam lauj, tau me no xauj cov pem. Coob coob, lom zem tiag tiag kwv tij. Peb ua liaj ua teb xwb os, nyuaj siab kawg. No tab tom nqa yub mus cog na. Tab tom nqa yub mus cog. Yub tsis txaus no lawv qw qw kawg li nws nqa yub mus cog na. Lom zem ib, cov me nyuam tuaj nkim mov, tuaj yug nyuj yug twm no tag. Tus zoo nraug ib, zoo nraug tshaj. Me tub, koj tuaj yug nyuj koj tuaj dab tsi os? Los, tuaj ua liaj los? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Los, pes tsawg xyoo mas? Koj kawm lab dab tsi os? Lab ob los? Ib zaug no puas tau ib txoj caij mus kawm ntawv os? Tshuav ntev los? Cia tso siab kawm ntawv na. Ib tug me nyuam ntxhais nyob no thiab, nws tuaj zov nws niam thiab nws txiv lawm, saib rau sab nrad. Ob tug nas ej thiab phaj ej yug nyuj yug twm tus no. Tus npawg hauj sam hnub ib xauj xauj, tus tso duab tab tom kho kho siab. Nkawd yug pab twm no, nkawd yug pab twm no, lawv muaj ib zeg liaj loj heev tab sis peb tsis tau ua no tsis muaj dej thiab ces tsis tau. Nkawd yug pab twm no. Rov qab xauj tus npawg no yug twm. Nej yug twm los? Tij laug, koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu Chaj Tsheej no. Hu Chaj xeem Hmoob Tsheej los? Xyoo no pes tsawg xyoo lawm os? Xyoo no muaj 22 lawm os. Puas tau muaj poj niam os? Nyias muaj poj niam tau peb lub hlis no. Li los puas tau muaj nyuam ab na? Muaj thiab. Muaj los? Kawm ntawv tas los tsis tau na, es ua tsi xwb ntu no? Nyob tsev yug twm xwb. Li los? Me tub, koj hu cas ua? Ua Theej xeem Tsheej los? Es tus ntsuab no thiab koj ne yog li cas? Nws yog li cas rau koj? Nws yog tsuv los? Yog txiv ntxawm los? Es koj puas kawm ntawv lawm os? Koj kawm lab dab tsi los sis koj kawm hoob dab tsi os? Muaj 10 xyoo. Muaj 11 xyoo los? Rau siab kawm ntawv na. Es lwm hnub txhob mus, rau siab kawm ntawv txhob mus yug nyuj yug twm no, mus ua nom ua tswv thiaj tau noj. Koj tus niam hlob no na, nws txaj muag es. Los lom zem na. Tab tom yuav luag tas na. Ces sib ntsib li no ib pliag peb txog pem lub tsev teb os, txiv ntxawm lawv lub tsev teb seb lawv yuav noj dab tsi yom. Kuv mam coj peb saib txuas ntxiv dua na, sib ntsib dua ib pliag na. Ntawd na.